Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Teˇ nyi ma nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh a sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ November pa 3 nyi, 8 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ma ka naˉ 24, Maꞈhtehˍ liꞈ 15:24. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ awˬ pon ceh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai chehˇ leh naˍ, chaw teˇ g'aˇ taˇ poˆ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh, shaˉ tawˍ naˆ naˆ htawehˆ htaꞈ taˆ taˍ leh, hk'aw taˆ lawꞈ yaꞈ te toˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ mehˇ leh g'aꞈ ca ve k'o, nawˬ awˉ k'aˍ hk'aoꞈ hpehˇ ve le k'o, oˇ paˉ teˇ hk'oꞈ aꞈ tiˉ hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hk'oꞈ aꞈ maˇ mawˬ leh hk'aˬ teˇ hk'oꞈ k'ai naˍ dawˇ leh g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, mehˇ ve k'oˆ ve chi, teh a ve chehˇ kuiˬ lo, chehˇ tcuh a ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ teh a ve chehˇ kuiˬ lo maˇ mawˬ k'o lehˬ, mehˉ awˬ ve yoˬ le. Mehˉ awˬ k'o lehˬ, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ caˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ, oˉ k'oˍ pui k'ai ve pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Tuˇruˆ Siˉdonˍ hpawˇ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yawˬ tawˆ la taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˬ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ mehˉ ve le? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ ve, G'uiˬsha teh a kuiˬ lo maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍkehˇ yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ 19:11 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca leh ca mawˬ k'o hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve awˬ lawn, mehˉ k'ai ve shehˆ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le, chaw teˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ maˇ ha lehˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh g'a k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ pa haˉ te laˇ ve awˬ shehˆ maˬ pehˍ mehˉ k'ai ve shehˆ ceuˬ yawˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˉ ve awˬ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˬ ehˉ mehˆ, yawˬ ehˉ teˇ ha hkeh k'aw teˇ hkeh mehˆ ve, hpu teˇ chi htehꞈ k'aw teˇ htehꞈ mehˆ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai chehˇ leh naˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ mehˉ ve leh naˍ, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ la tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ 15 ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ mehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tanˬ leh yawˬ ehˉ hu caˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw chi yawˬ ehˉ hu caˇ ve chaw k'o tanˬ nehˬ jaˇ ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ geh gaˬ k'o, ceˇ hu caˇ ve ceh k'oˆ mehˍ, yawˬ ehˉ hu caˇ ve taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ceˇ hu caˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Gawˇsheˍ chehˇ kuiˬ lo te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ chaw teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ jiˆ chehˇ ve chaw zuhꞈ mvuhˇ nawˉ leh hk'aw cawˬ k'o hk'awꞈ k'aˆ caˇ kuiˬ daꞈ k'o hk'awꞈ pa chehˇ ve chi awˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yawˬ ehˉ hu caˇ ve, backwind k'oˆ ve ceh le yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ paw sha jaˇ leh venˇ hk'aw lo yehˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve kaꞈ oˇ, venˇ jaˇ awˬ tawˆ e leh yawˬ ehˉ hu leh aˉ po k'o ehˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyiˇ teˇ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ chi yawˬ ehˉ hawˉ ve, yawˬ ehˉ hu caˇ ve pa taw, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi cawˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˬ ehˉ mehˇ laˇ k'o maˇ mawˬ hk'aˇ mawˬ-ehˍ g'aꞈ ca ve, yawˬ ehˉ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ca cheꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to naˬ la ve htaꞈ maˇ kawˆ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve chaw, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 17 ka naˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ Sawˉluꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ca cheꞈ la k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ piˇ tzuhꞈ suhˍ piˇ ve, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve Teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, mehˆ maˇ daꞈ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ ve teˇ hkeh hk'awꞈ nawˉ lo hk'e te k'aꞈ caˇ k'ai ve yawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw k'o mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ htaꞈ g'aꞈ ca ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh g'aꞈ ca taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o mehˉ k'ai taˍ ve yawˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le k'o, yonˍ hk'aˇ nuˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve, mehˉ k'ai ve yawˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ pa taw hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh maˇ chehˇ leh le, chi hk'e a shu yawˇ a loˍ te k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca hk'awꞈ tuˬ ve chaw daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ, chi teˇ maˬ htaꞈ a shu g'a tuˬ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh mehˉ yawˬ shehˍ hpaˇ chi ca mawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Laꞈ sheh mehˉ k'o hkui sheh dawˆ naˍ piˇ ve le, dawˆ naˍ piˇ leh k'awꞈ gu peh piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ mehˉ ve pa taw teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ mehˉ k'oˆ leh maˍ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ ca leh mehˉ chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha jawꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ sho-e ve laˇ, naˬ tcuh laˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve laˇ, oˇ hk'e ve g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Choꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ yawˬ hkawˇ chi ve oˇ ve htaꞈ pawˆ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ geh, a shu yawˇ ve yawˬ moˍ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ mehˉ ve chaw hpu mehˉ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo g'a yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ ve, teˇ htehꞈ mehˉ ve k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ htaˇ, g'a maˍ tuˬ ve g'a yehˇ tuˬ ve hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve awˬ hk'aw leh hpu mehˉ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ mehˉ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ le. Yawˇ hk'aw yawˇ yehˇ mehˉ ve maˇ shiˍ pa taw yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, k'ai leh g'a hto maˍ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi ve htaꞈ g'a ca hto maˍ piˇ tuˬ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve law, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law k'oˆ leh k'awꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve, mehˉ k'ai ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpu mehˉ ve k'o, chaw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ geh yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ pa geh g'a cawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ taˉ leh tawˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ pa ve haꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ shiˍ ve, ngaˬ pa geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi hk'e meuꞈ ve kaˇ ve toꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve, yawˇ dawˇ mawˬ la ve, awˬ pa geh awˬ shinˉ yawˇ g'a keunˍ ve k'oˆ ve kaꞈ shiˍ ve, awˬ pa geh awˬ shinˉ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma pa taw, awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ mehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha maˇ g'aꞈ ca la-o mehˍ. Awˬ pa g'aꞈ ca ve maˇ mawˬ le, maˇ g'aꞈ ca mawˬ. Mehˇ ve yawˬ ehˉ tiˉ k'o yawˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca mawˬ. Mehˇ ve hpu a tiˉ k'o awˬ shehˍ ma k'awꞈ g'aꞈ ca leh hk'a mawˬ g'aꞈ ca mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ pa maˇ g'aꞈ ca-o. Aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ pa ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa ve paw sha ve, awˬ pa daꞈ ve hk'a peuˬ g'aꞈ shiˍ ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ pa taw tawˆ e ve pa taw, awˬ pa maˇ g'aꞈ ca, awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma ve law ve le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ ceh tiˉ law taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh mehˉ k'ai k'o lehˬ, yawˇ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca la tuˬ ve taˇ lawˇ loˬ. Ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ g'aꞈ hpfuhˆ la tuˬ ve taˇ lawˇ loˬ. Maˇ g'aꞈ ca la-o. Awˬ pa daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ k'o, oˇ ngaˬ te ve maˇ cawˇ law tehꞈ, venˇbaˆ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve oˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve, first love k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve chi maˇ yawˇ. Awˬ pa chi, awˬ yaˇ paˍ chi awˬ shinˉ yuˬ leh maˇ tawˆ k'ai shiˍ htaˇ yawˇ ve yaˇ yoˬ. Awˬ shinˉ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ k'ai leh k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ. Chi pa taw hk'a biˇ haꞈ piˇ ve, aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon chi awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ g'a lehꞈ nyi peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve, haiˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ca k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ la tuˬ ve taˇ dawˇ law mehˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ yaꞈ kuiˬ maˇ mawˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ k'awꞈ la nawˬ hk'aˇ naˬ luˬ suh suhˆ suh ve yoˬ. Moꞈ naˆ awˬ hk'aw gaˬ ve ceh yoˬ hteˇ k'oˆ k'o le. Maˇ ca g'aꞈ ca law, maˇ ca kuˬ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve nawˬ shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ceh tiˉ loˍ ve, venˇbaˆ yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ laˇ tuˬ leh awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ shawˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh tiˉ meh ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve chi pa taw, chi hk'e te mehˉ a ve k'o lehˬ, maˇ g'aꞈ ca law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haˆ haˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chi mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ mehˉ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ mehˉ ve law. Hk'aˬ ma taw mehˉ le k'o, awˬ nyi yawˇ awˬ nyi paˍ yawˇ nyi maˇ haꞈ le, awˬ nyi ma maˇ k'aw. Awˬ nyi paˍ kaꞈ naˍ taweh k'oˆ ve ce, nawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ yuˬ aˉ leh, meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ geh ca pyawˬ ca to aˉ leh k'awꞈ la ve k'oˆ ve. Awˬ nyi paˍ meh maˍ laˇ geh k'ai aˉ naˍ maˇ k'ai aˉ naˍ maˇ shiˍ, yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh hk'e k'oˆ pa taw, yawˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ ca shuˍ ve k'oˆ ve le. Aˉ hk'aw chehˇ ve k'ai chehˇ ve g'a shuˍ ve. Awˬ pa kaꞈ teˇ pa venˇbaˆ taˍ ve, nawˬ geh ngaˬ hk'aˬ htaˇ k'aꞈ chehˇ a ve kaꞈ ngaˬ awˬ pon pawehˇ te tuˬ yoˬ, ehˉ a chehˇ teˇ hkeh kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve yoˬ ve awˬ tehˬ awˬ pa k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ vaꞈ guˬ te leh awˬ nyi paˍ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve chi teˇ ceuˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Yawˇ ehˉ mehˉ ve tiˉ k'o, yawˇ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca la tuˬ yoˬ. Hpu mehˉ ve kaꞈ, hpu mehˉ ve kaꞈ, awˬ shehˍ ma g'aꞈ ca la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ i ve teˇ g'aˇ mehˉ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve mehˉ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ mawˬ. Shu aꞈ tiˉ venˇbaˆ k'awꞈ mawˬ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Mehˉ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ peuˬ. Chi ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ taˇ hkawehˉ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ, shu ve hk'oˆ maˇ daꞈ ve taˇ nyi mawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve, dawˇ haˍ ve chaw geh teˇ geh dawˇ haˍ ve, venˇbaˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ve nyi ma hk'a biˇ maˇ cawˬ piˇ leh shu hk'oˆ hkawehˉ ve nyi ma nawˬ geh cawˬ k'o, oˇ mehˉ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ ca maˇ g'a-oˬ mehˍ. K'awꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ-oˬ. Chi teˇ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Vaꞈ guˬ naweh k'oˆ ve le, maˇ shiˍ ve laˇ k'oˆ shiˍ a ve, shiˍ a ve kaꞈ, maˇ k'awꞈ na ve maˇ k'awꞈ te ve, chi teˇ ceuˬ chi awˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo loꞈ la ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ leh nyiˇ moˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le k'o, chi hk'e ve chi ve awˬ viˉ paˍ ve a naˍ geh a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ e ve nyiˇ moˍ hpaˇ e ve, yawˇ awˬ shehˍ hk'aˬ hk'e awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ pa taw kaꞈ maˇ heˆ law. Chaw aꞈ maˇ cawˇ ve, chi hpaˇ maˇ cawˇ ve, oˇ ma maˇ cawˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ moˍ te-a k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ mehˉ ve hk'e le mehˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha awˬ k'awꞈ ca chehˇ ve te ve, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve te ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ moˍ k'awꞈ te-a k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ, ha lehˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ ha lehˬ, a shu kaꞈ maˇ ha lehˬ pa taw, mehˉ k'ai ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mehˉ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ yaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ htaˍ ve kaꞈ le, aˬ miˍ beuˬ hpfu hk'aw lo g'aˇ hteꞈ beuꞈ loꞈ e chehˇ ve, pfuhˇ shehˍ ma hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh a shu yawˇ hk'aw cawˇ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Mehˉ k'ai ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ k'a k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to pui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ-a ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Nawˬ awˬ to mehˉ chehˇ leh naˍ, hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi leh mehˉ k'ai chehˇ ve k'o, haˆ haˆ k'awꞈ k'awꞈ la loˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˇ peuˬ. Aˉ nyi haˉ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ leh yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon tuˍ hpfuh hk'aw g'a tuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ leh, shinˉ nyi tehꞈ shawˍ taˍ leh, bon nyi tehꞈ shawˍ taˍ leh, bon ca shiˉ ca chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ la leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve, k'a chiˇ mvuh hkawˇ maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh uiˍ chaweh mvuh chaweh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ cawˬ leh, bon yehˬ k'ai gaˬ ve chaw k'o bon yehˬ k'ai leh aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve k'o kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ pa awˬ e shiˍ daꞈ leh bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ bon ca chehˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh yehˬ k'a hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve htaꞈ jehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh henˇ ve jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve co ha htawˇ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo ceh g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve chaw k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a te leh te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve k'a muiˬ chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'aw maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ, neˇ haiˬ yehˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve yaˇ nehˬ lo awˬ g'aˇ taˍ duˬ piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon lawˬ leh, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ, dawˇ law kuiˬ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi taˍ, nyi ma laꞈ sheh teˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te hpehꞈ-aw. G'uiˬsha ve yaˇ nehˬ lo, awˬ g'aˇ taˍ tuˬ piˇ, Liꞈ hpu g'awˇ bon